Moving on to learning outcome B, we are still under 9.1 sexual reproduction in flowering plants. So untuk outcome B, explain the development of a pollen grain, which is the male gametophyte, and formation of male gamete. Okay, so pollen grain, as I said in the previous video, dia adalah male gametophyte. Maksudnya structure yang akan produce male gamete. So bila dia produce male gamete, dengan kata lain dia memeganglah male gamete tersebut. So male gamete kita adalah macam biasa, untuk male kita ada sperm. Okay, so kita akan fokus pada inilah untuk hari ni. Okay, untuk flowering plants, sebelum flowering plants tersebut dia nak menghasilkan male gamete which is sperm. Actually sperm tu dia mesti datang daripada satu sel dulu. Nanti kita tengoklah sel apa. And then sebelum sel tu adalah spore. Okay, so kita akan belajar step by step. So sebelum kita nak belajar macam mana dapat male gamete, kita kena belajar dulu macam mana structure yang untuk buat male gamete tu develop. Okay, so without the gametophyte you can't get the gamete. Okay, so kita tengok poin pertama, dia kata angiosperm which is flowering plants have two types of spores, ataupun bahasa lain dia adalah heterosporous. Untuk flowering plants ni, kalau kita tengok dia punya hierarchy, okay, kedudukan plants ni, flowering plants ni adalah plants yang paling advanced compared to other plants lah. Okay, so disebabkan dia paling advanced, so dia ada dua jenis spore. So pertama adalah microspore. So once again, bila kita dengar ada perkataan micro kat depan ni, usually dia memang refer kepada male. So microspore adalah untuk male. Dia akan develop menjadi male gametophyte, which is male gametophyte adalah structure yang akan produce gamete. So untuk flowering plants, male gametophyte kita namakan sebagai pollen grain. Untuk jenis spore yang kedua, kita ada megaspore. So mega ni refer kepada female usually. So megaspore dia akan develop menjadi female gametophyte. So female gametophyte adalah structure yang akan produce female gamete, which is dalam flowering plants female gametophyte kita adalah embryo sac. Okay, kantung embryo. Tapi untuk male gametophyte adalah pollen grain. And then actually dekat mana spore ni, which is microspore dengan megaspore ni dihasilkan? Actually dia dihasilkan dekat sporangium. So sporangium ni dia general. So kalau kita nak refer kepada male sporangium, so kita akan kata microsporangium lah. Tapi kalau kita nak refer pada female sporangium, so dia adalah megasporangium. Okay, I know by this time mesti you confused kan, tapi tak apa, nanti kita tengok next slide, step by step lah. Okay, kamu akan jumpa terms-terms tu one by one. Okay, so kenapa kita dekat spore ni? Sebab tadi saya kata sebelum kita nak dapat male gamete ataupun female gamete, dia datang daripada spore dulu, which is spore tu dia ada dalam sporangium. Okay, and then kita tengok untuk male, kita tahu tadi nama spore dia adalah microspore. So microspore ni dia dibuat di dalam pollen sac. So nama lain untuk pollen sac adalah microsporangium. So pollen sac ni actually dia dalam anther. So kita dah belajar sebelum ni reproductive organ of plant. So ni adalah filament, ini adalah anther. Jadi kalau kita buat cross section dekat sini, so kamu akan nampak structure lebih kurang macam ni lah. Okay, so dalam tu ada pollen sac. So dekat sini saya nampak ada 4 pollen sac lah. So nama lain untuk pollen sac adalah microsporangium, atau general name dia sporangium lah. Tapi disebabkan ini adalah male parts untuk flowering plants, so kita letak micro dekat depan dia. So dia adalah microsporangium. So microspore yang kamu dengar ni, dia develop dalam ni lah, dalam pollen sac ni. Okay, and then later on dia akan jadi male gametophyte, and then daripada male gametophyte dia akan produce male gamete which is sperm. Okay, boleh faham setakat ni? And then untuk female, megaspore dia akan develop dalam ovule. Okay, so nama lain bagi ovule adalah megasporangium. Yang ni kita akan fokus pada next video. Okay, so hari ni kita fokus
pada male gametophyte dulu dan juga formation of male gamete. Okay, before this kita dah cakap untuk flowering plants kita ada dua jenis spore, microspore dengan megaspore. So untuk spore ni, which is mega dengan microspore ni, these spores dia akan undergo mitosis untuk menjadi gametophyte. So once again, apa itu gametophyte? Gametophyte adalah structure that will produce gamete. So it depends lah sama ada male gamete ataupun female gamete. Jadi apa yang berlaku? Untuk male gametophyte namanya adalah pollen grain. Pollen grain ni lah yang akan landing on stigma yang saya pernah cakap in the previous video lah. Okay. So pollen grain ni kita boleh jumpa dekat pollen sac, kantung pollen. And then untuk female gametophyte, which is structure yang akan produce female gamete, which is kita tahu female gamete adalah egg ataupun ovum. So nama female gametophyte tersebut adalah embryo sac. Kantung embrio, which is dia terletak dekat ovule. Actually embryo sac ni parts of ovule lah, sebab sometimes orang kata ovule sama dengan embryo sac. So dia lebih kurang macam tu lah. Tapi I would say in this video, embryo sac ni adalah parts of ovule. Untuk gambar belah kiri, ini adalah gambar pollen grain atau nama lain dia adalah male gametophyte. So once again, pollen grain ni adalah structure yang akan produce gamete. So dekat sini kamu tak nampak lagi mana sperm kan? So tidak ada lagi lah. Actually sperm tu dia akan dihasilkan bila pollen grain ni, which is male gametophyte ni, dia landing on stigma. Selagi dia tak landing on stigma, stigma tu ada pada female reproductive organ. So selagi itulah pollen grain ni kita tak akan nampak dia produce sperm. Okay. So kita tengok dulu untuk pollen grain, which is male gametophyte. So kita nampak ada wall dekat sini, and dalam ni ada dua sel. Pertama kita namakan dia sebagai tube cell. So which is dalam tube cell tu ada nucleus, nucleolus and so on. So yang ni tak perlu nak hafal lah. Asalkan kamu tahu kita ada tube cell satu dah cukup. And then yang kedua kita ada generative cell. So once again yang dalam dia, which is nucleus, nucleolus and cytoplasm ni pun tak perlu hafal. Okay. So kamu kena tahu pollen grain, which is male gametophyte, dia consist of tube cell dengan generative cell. Okay, saya bagi tahu awal, untuk tube cell ni dia akan develop menjadi pollen tube. Untuk generative cell ni, dia akan divide secara mitosis untuk kita dapat dua sperm. Okay. So kita tahu, kita belajar before this in chapter 3, daripada satu sel kalau dia divide by mitosis, kita akan dapat dua sel lah. So dalam kes ni, generative cell ni, bila dia divide by mitosis, kita akan dapat dua sperm lah. Okay. So itu untuk male gametophyte. Untuk female gametophyte, which is nama dia adalah embryo sac, kantung embryo. So embryo sac ni actually yang warna putih ni lah. Okay. So dia berada dalam ovule. Yang ni kita akan fokus pada next video macam mana dia boleh dapat sampai 8 nuklei dalam satu ovule. Okay. And then kita ada satu egg. So egg ni yang akan fertilize by the sperm. Okay, tapi satu sperm je lah. Selagi satu sperm dia akan fertilize polar nuclei. Yang ni kita akan belajar detail in the next video. Okay, jom kita mula. Macam mana daripada male gametophyte, which is pollen grain, dia akan produce male gamete, which is sperm. So everything actually dia bermula daripada pollen sac dulu. So pollen sac kita dah cakap in the slide before, nama lain dia adalah sporangium. Tapi disebabkan kita nak refer pada male, so dia adalah microsporangium. Kalau single, kalau ada banyak pollen sac, so dia adalah microsporangia. Okay, satu pollen sac, microsporangium. Banyak pollen sac, microsporangia. So saya akan guna perkataan microsporangium je lah sebenarnya. So apa yang berlaku? Kita tahu male reproductive organ dia consist of anther dan juga filament, which is kalau kita katakan dua ni sebagai stamen lah yang kita pernah belajar in the previous video. So bila kita buat cross section dekat sini, apa yang berlaku? Kita akan nampak structure seolah-olah macam ni lah. Okay. So dalam anther, so ni kita dah potong anther tersebut. So dalam anther ada 4 bulatan ni.
So bulatan ni lah yang kita panggil sebagai sporangium. So disebabkan kita nak refer pada male, ini adalah microsporangium. So ni satu microsporangium, satu microsporangium dan sebagainya. So disebabkan ada 4 pollen sac, kantung pollen, so kita panggil sebagai microsporangia. Okay. And then apa yang berlaku, pollen grain which is male gametophyte kita ni, dia akan develop within the pollen sac. So pollen grain tu dia akan develop dalam pollen sac ni lah ataupun dalam microsporangium ni. Okay. So disebabkan kita ada 4, kita fokus pada satu pollen sac je lah, lebih senang. Sebabnya lagi 3 ni pun benda sama berlaku pada pollen sac yang kita nak fokus lah. Okay. Let's say kita nak fokus pada pollen sac yang ni, for example. So apa yang berlaku? Each pollen sac has many diploid cells that we call as a microsporocyte. So dalam setiap pollen sac ni, actually dia ada banyak microsporocyte. So kamu bayangkan je lah, ada banyak microsporocyte. Dan microsporocyte tu pula adalah diploid. So diploid maksudnya dia ada 2 set lah of chromosome. So 2N. So nama lain bagi microsporocyte tersebut adalah microspore mother cell. So yang ni kamu akan pening in terms of penggunaan terms lah, sebab banyak sangat. Okay. So microsporocyte equivalent to microspore mother cell. Okay, so sekarang ni saya keluarkan satu microsporocyte ni ke sini. Okay, lebih senang lah. Okay. So once again, ada banyak microsporocyte yang diploid di dalam microsporangium atau nama lain dia pollen sac. Okay, boleh faham And then, apa yang berlaku? Dia kata, each microsporocyte ataupun each microspore mother cell will divide by meiosis to produce 4 haploid microspore ataupun kita panggil sebagai tetrad. Okey, so kita nampak dekat sini, dia guna perkataan meiosis. Okey, dah tertutup pula ni. So dia kata, each microsporocyte will divide by meiosis to produce 4 haploid microspore. So nampak daripada diploid menjadi haploid sebab meiosis, kita akan dapat half chromosome number daripada parent cell. So kalau parent dia yang ni, so half daripada 2N adalah N. Okay. So apa yang berlaku? Kita belajar before this, daripada satu sel, kalau kita buat meiosis, kita akan dapat 4. So meiosis dah ada 2. Pertama, meiosis 1. So kita dapat 2 kat sini. And then berlaku meiosis yang kedua, meiosis 2. And then kita akan dapat 4 at the end. So 4 yang kita dapat at the end ni adalah 4 microspore. So nampak ada 4 microspore yang setiap microspore tu adalah haploid. Sebab dia produk daripada meiosis. Okay. So setakat ni boleh dapat. Okey, daripada 4 microspore ni, kita ambil satu sahaja microspore. So, apa yang berlaku? Saya akan guna perkataan each microspore. Menggambarkan saya ambil satu microspore ni lah. So, setiap microspore ataupun each of the 4 microspore, dia akan divide lagi sekali. Tapi kali ni by mitosis. So kalau by meiosis kita dapat 4 tadi, so by mitosis kamu akan expect dapat 2. Okay. So apa yang berlaku? Dia divide tu di dalam. So dalam ni kamu akan nampak ada 2 nukleus lah. Okay. So pertama adalah nukleus daripada generative cell dan yang kedua nukleus daripada tube cell. So saya ulang balik, maksudnya each microspore will develop by mitosis to form male gametophyte. So male gametophyte kita adalah pollen grain, nama lain dia, which is dalam tu consists of generative cell dan juga tube cell. Okay, so boleh nampak ada 2 nukleus lah dekat sini. So, kita dah selesaikan satu benda dekat sini, which is development of pollen grain ataupun male gametophyte. So, kita dah dapat male gametophyte which consists of generative cell dan juga tube cell.
Tapi actually akan ada lagi proses yang berlaku yang menyebabkan male gametophyte ni dia ada struktur luaran yang kita nampak macam tajam-tajam ni lah. Okay, kita tengok next point. Yang ni yang saya dah cakap tadi lah. Each microspore divide by mitosis to form pollen grain, which is pollen grain ni adalah male gametophyte. And then apa yang berlaku, actually kalau kamu tengok pada pollen grain ni ataupun male gametophyte ni, luar dia macam ada ridges. Okay, maksudnya bergerigi lah. So bahagian luar ni nama dia adalah axine ataupun ada orang yang akan sebut axine. So mana-manalah dua-dua betul. So ini adalah outer wall, and then bahagian dalam dia kita panggil sebagai intine atau intine, which is inner wall. So untuk bahagian axine ni dia made up of protein dengan sugar, dan actually outer wall ni adalah waterproof lah. So dia air tak boleh masuk lah, dia waterproof sebab ada wax dekat situ juga. And then untuk bahagian dalam dia, inner wall ni, yang ni dia made up of cellulose. Okay, so kita belajar before this in chapter 1, cellulose ni under carbohydrate kan, dan cellulose ni adalah polysaccharide. Maksudnya dia adalah insoluble in water. So apa yang kita dah belajar actually kita boleh apply lah dekat sini. Okay, cuma for your information, untuk pollen grain punya wall ni actually dia tidaklah discuss secara detail dalam syllabus. So ni just extra information lah And then dia kata pollen grain ataupun male gametophyte ni thick and resistant wall. Kita moving on dengan the next point, and then dia kata during pollination, apa yang berlaku, pollen grain tadi yang ada tube cell dan juga generative cell ni, dia akan transfer daripada anther pergi kepada stigma. So dengan kata lain, pollen grain tu akan landing on stigma lah. So kita akan guna beberapa faktor dekat sini, contohnya biotic factor. Contohnya adalah bees, lebah sebagai pollinating agent. So menyebabkan pollen grain tu dia landing on stigma. So bila pollen grain tu dia land on stigma, actually at this stage pollen grain tu kita still refer dia kepada immature male gametophyte. Okay, so dia akan bertukar menjadi mature male gametophyte nanti in the next point. Okay, and then kita kata kat sini after landing on the stigma, pollen grain akan germinate lah, bercambah. And then next point, apa yang berlaku lepas pollen grain kita tadi germinate, lepas dia landing on stigma, dia kata the tube cell undergo mitosis to produce pollen tube, which is function pollen tube adalah untuk deliver the sperm to the egg. Okay, and then another cell which is kita belajar dalam pollen grain ada generative cell. So untuk generative cell ni dia akan undergo mitosis juga, tapi kali ni dia akan produce 2 sperm cell. So memang spesifik lah, ada 2 sahaja sperm cell daripada 1 generative cell. So dekat sini sperm cell ni lah yang kita katakan sebagai male gamete. So sekarang ni kita punya objektif dah tercapai sebenarnya. Kita nak belajar macam mana pollen grain which is male gametophyte develop, kita dah tahu. Dan lagi satu kita nak belajar macam mana male gamete terhasil. Yang tu pun kita dah cakap dekat point yang ke-10 ni lah, which is dia datang daripada generative cell yang undergo mitosis. So mitosis tu dia berlaku sekali je lah untuk generative cell ni. And then sebelum ni kita kata pollen grain tadi immature. So bila je pollen grain ni akan jadi mature? Jawapannya adalah pollen grain become a mature gametophyte when the generative cell divide by mitosis to form 2 sperm cells. Okey, kita tengoklah gambar dekat bawah ni untuk kita lebih faham. So kita kata tadi ada pollen grain. So once the pollen grain landing on stigma, and then apa yang berlaku kita belajar ada 2 sel. Pertama tube cell dan yang kedua adalah generative cell. So tube cell ni akan divide by mitosis untuk membentuk pollen tube. So nampak pollen tube So ni kita punya stigma lah untuk female reproductive organ. And then untuk tube nucleus ni dia duduk kat depan lah. Tube cell tu yang akan membentuk pollen tube. And then untuk generative cell yang kita cakap before this yang ada dalam pollen grain, dia akan divide by mitosis juga sama macam tube cell. So
generative cell akan divide mitosis untuk menjadi 2 sperm cell. So kita nampak dekat sini pollen tube ni function dia untuk deliver sperm nanti kepada egg. Okay. So ini just another slide untuk apa yang saya dah cakap before this. So out of 4 pollen sac tadi ataupun microsporangium, kita fokus pada satu pollen sac. And then dalam pollen sac ada microsporocyte. Microsporocyte undergo meiosis dapat microspore. Tapi ada 4 microspore. And then daripada satu microspore tu dia akan develop menjadi male gametophyte which is pollen grain. So dalam pollen grain kita ada generative cell dan juga tube cell. Tube cell akan divide by mitosis untuk jadi pollen tube. Generative cell akan divide by mitosis menjadi 2 sperm cells. And then untuk slide seterusnya, yang ni hanyalah summary apa yang dah saya explain before lah. Mungkin lebih senang kepada yang lebih sukakan bukan ayat. So boleh tengok yang ni lah untuk lebih faham. Saya cuba explain briefly. So kita punya aim adalah kita nak belajar macam mana male gametophyte which is pollen grain terhasil dan juga macam mana male gamete terhasil. So everything dia bermula dulu dekat anther. So anther ni adalah male reproductive organ untuk plant. So bila kita buat cross dissection dekat sini, kita akan nampak ada 4 pollen sac. Okay, kantung lah. So pollen sac ni nama lain dia adalah microsporangium. So kita ambil satu pollen sac. So setiap pollen sac ni dalam dia ada banyak microsporocyte ataupun microspore mother cell which is diploid juga. So kita ambil satu microsporocyte, keluarkan daripada pollen sac ni. And then apa yang berlaku, maksud saya keluarkan tu untuk saya tunjuk contoh je lah. Okay. So setiap microsporocyte ni dia akan undergo meiosis. So kita akan dapat 4 microspore. Dan setiap microspore tu akan undergo mitosis untuk kita dapat pollen grain. So pollen grain tu dinamakan male gametophyte. So sekarang ni kita dah dapat male gametophyte, which is structure yang akan produce male gamete. And then apa yang berlaku? Waktu ni kita punya pollen grain ataupun male gametophyte dia belum mature lagi. So once the pollen grain landing on the stigma, and then disebabkan pollination telah berlaku, so apa yang berlaku dalam pollen grain kita tahu ada 2 sel. Pertama tube cell dan yang kedua adalah generative cell. So tube cell ni dia akan divide by mitosis untuk menjadi pollen tube. So pollen tube ni function dia untuk deliver sperm to the egg. And then untuk generative cell ni dia akan divide by mitosis juga untuk menjadi 2 sperm cell, atau dengan nama lain dia adalah male gametes. So tube cell dengan generative cell ni memang dah haploid. So haploid kalau divide by mitosis dapat juga haploid. Samalah macam ni juga, dah haploid divide by mitosis mesti dapat haploid juga. Okay. So sekarang ni kita dah settle macam mana nak dapat male gametophyte dan macam mana boleh dapat male gamete daripada male gametophyte.